Marmula daw nauli. Marmula na denggan. Siya juru mula-mula. Siya juru mula topa. Bay magodang mula-mula. Las padomu matu kodak sopa. Mau lihat ma amak pargos sinami. Gabi. Ah, satok kita. Parjolo na tua-tua ijolo. Atur hon na tua nyo purugun. Hol may jolo mabaton na mangaliat di tatson. Daida siya noddo tu jamu. Dak siya noddo iya. Jadi amak pargos sinami. Oh, naman. Ang giat asirohan ni Tuhan. Naing mangaliat ma lihat ma panggabean. Lihat parhorasa tupahon ni mata na martua de bata. Ang giat asal mangaliat tami bay ma godang lihat-lihat.
ate mamak pargosi nami. Oh, Mang. Nga di baik kamu godang lihat di. Anggia matutu lihat ni panggabe lihat ni parhora satu paon ni amat tanah maratua di bata. Amak pargosi nami. Namar lasroa hami. Ima nama jalo paso-paso pardong asare peon. Anak ngami do paru main nami. Ima itu. Anggiat asirohane Tuhan. Banerohana tiura ari dilea sadarion. Di pada watong aka abat-abat sian hida salutna. Bae majo godang bane-bane. Mau lihat mamak pargos sinami Oh, iya matutu bane rohani amat tanah martua debata di namar lasroha. Hami